Oras ma dihamuna saluhuna raja di paguron nami. Oras raja nami tulang. Ada orang sahu pasahat kami dope. Jalan ditanyang nami lumubi ma pangiron nami domat tadi batak kamang beru. Jumolo hupang nonohok kami tarsingo tu ulos. Olo raja nami. Nanang si pasaton nami tu hamuna hompat di do sekiro atta. Dua do akamang beru. Nadapo si pasaton nami. Tukona hasuhuton lumubi ma pinopar nina boru nami nang takas saruma juaw. Olo raja nami. Gabi masalah horat. Alani manuaing sada marohatta. Mangido pasu-pasu siya na doon ni debata. Si pasahaton na hamuna sa luhog na lumubi ma pinop na boru nami nang takas saruma dua. Natakas na bado-bado apa na lumubi di bagasan tikiyo. Alani manuaing ulaw na saruma dua. Ihamuna sa luhog na raja ni pamuron nami. Naparzon sahali mandok mulai ate mahita tentong tuado panito hatai ay huberek kami no dido sini rohamuna kana mahamarangi sadada rohamuna lau patirus sudi lota lumobi ma di bagasas sadarion daladapok no dihamuna songo nino dokuta si jolo jolo tu nama dok na songo lo tiap tuluk nama si jolo joloan na satahi rohamu habet tululok sa tahi tutuluan. Ime tutulang na. Nanuya ka na lumenga di akadalan ni panungoduan. Bolo tumarong di hawa ka mang boru. Di hamuna ka na marabaranggi na horang lobi. Tung takas samu masya jual-jual. Olo tulang, olo. Alam manuain mereka minum takas. Diribayat hidup manang turungolu ni na koronami ng takas pinabotahon muna. Dua lutungo ni na koronami no amang koronami na henak. Alay pos marohamuna marhiti tanyang nami kado pa ni debata to katikira na engro. Nasada gabi sa pulusada gabi sa libusada. Totong gabi tolok maribur hamu to katikira na engro marhiti tanyang nami. Hotta bumaringanan di desa na wali na pinatupan ni ismi akan mareta to katiki na engro. Ime tutura dyan nami. Sama-sama Tuhan. Dabok madihamuna kapat na pinasita ni rohamuna. Sadaya na rohamuna ka na mahamarangi. Si Torot pinopar, marhidang kadus ni rohamuna. Oras sa muna na lihuda, oras ng bitano para sirahan. Matutu. Alani manuan di hao like to dohot na ito. Pajamu mumma. Penggeng sarmatu at wakat kinaneng. Lao pa hito to sudi. Pasu-pasu ng takas pinasahat ni debata to hamuna marhidi terena. Pirma to timung. Lumod maho kabere. Berbisik mahamudu katingin na ng rok. Ya karena marsikola di bajir tuhata. Bisuk na siya tuhatay. Di sahap pamay. Uday na timuna. Ape di barsobam muna. Tuak dia baramuna. Los abu nang dia pamuna. Sahat sudi akatang yang muna nang tanyang nami. Pasahaton ni debatamay to katingin na ng rok. Di budian ni nabor nabyo. Kalau mirisok mula semorop idolok nama berbadua. Marhito ulot na sa daryon, di budian ni na porunamyon. Di sa luhut na hamong paparan na to katingin na nangiro. Dua na rinis, bol torop, laslungan tayo saha to nasa rumadua. Asa saha, masulun saha, matubokteyan. Nung atong takastang yang namin ito amat tadik matahan ulot na sa daryon. Madyak ko balang muna, madyak ko tandi muna. Saha tamong horas, saun sa nagabiyan. Matuturan na Mga nami. di manuay namang boru. Olo tulang. Laiku motokku lumubi mahamu bere. Nang takas pasatong nami ma ulos panggabi. Si torok rapu. Suri-suri na gajang. Gajang parita gabi. Gajang parita horas. Horas sa mula sa lunas torok pinopar. Pasu-pasuan niya mata debata. Tuang kating yan na nangro. Jalan dapat manihamu na nawas tukor-tukor hasta masuat di robean. Tung takas sa muna. Masya minaminan. Songol na pak nigaw. Alani manuang nama nami. Asa hupasahat kami. Dalam bintang yang nami untuk mata bata. Alani manuang siajur mula-mula siajur mula topak. Bahan magodang mula. Las baru muma tu godang sopak.
udang mangaliat langsung dapat toma pasasaha diulus si torok labu nanang si pasaton nami tumuna hasuton nami lumoi lima raja di pamonon nami. Sangoni mana non nami tu hamu laiku. Tetel itulah. Arong masih naik itulah. Abang baru. Lain hoto itu. Lumobi maho akabere. Kalau penting sangoni nuai. Di bisni ulos panggabe nong takas pasah tami tu hamu. Pasama di bata. Tu hafal nama di hamu na pinasuna to kadik jiranai. Asal non nami mador haduk kamain tangko yuk lopo. Tadi bahasa tu takas tu ni hor. Penggeng sarma dua mahamu takas pada kutubu bahobu saha mahamu itu namar nini saha itu namar non matutura tanami anak cok kami di haroromuna raja nami yang dia matutu tujuh julan nyarion manggulos anak manggulos ibu mai para munai tujulan nyarion tanya ke kamu mah raja nami yang dia 2.000 rami saya ke para munai jadi ada orang saya dibuhui hamuna tulang tarsingo tu tortor muna saunari Roma kami nalaho manopa-nopamu hula-hula nami di bawah tikyo asal baca di hamuna para musik nami asal berhatami laho manopa-nopa hula-hula nami on baik kamu mah dan sopa-sopai asal sopa. Jadi mulai ada makar jadi baru takas do di patuduh karuna pergu di pasu-pasu nang takas dengan lomuna saya nak itu atai rodo hamu mendapat tokani hula-hula muna marsopa dapat do di rohamuna songo di dok putak kasih jalur luhui niu tidak karaka kadik di ebeng-ebeng dan puluh rohamu hola mantangan marsopa maradopok kami tuntakas do di baik kamu mendongak kebeng. Kalau lima dia kata bani sinamot anang sepasatan itu ata dua rupan ni kamu nasa lupa. Dapat mandi hamuna kabina niula sirun jaka bapahana. Tudiur nanang akapasaria di hamuna. Orang semua kan nama dalat-dalat. Mangom tentang jaka nama 33. Itu tuh. Asa rono nami mah panggohinya tadi pasar. Asa bagok nomor hal tomai takas niaga ada di Rubeat.
Tuhoras na mahami sa hula-hula muna na madyalo. Tuibas na hamuna sa luna raja ni pamuron namin na mga diyan. Sino po Yang matuturagan namin. Alani manueng asabuk nauli guk manarenggan isa hapot tuat tamay pasu-pasu. Ape di parsok buah muna. Tuak dia baramuna. Apu nang dia buah muna. Asa amang parmusi namaron namin. Asa tinahu main tio bina di panguhatan. Bahan masih tio los padomu tu hasahata. Nung garisok kami nung hula-hula na manamarang na digorang. Dok kita dok itu. Nung Ayo garisok nang perlaw pakipang nang bagu-bagu kay natay. Ang amin, tugas marohan muna, dihamin na hula-hula na. Sinoro tu hamuna mora ni Ruto lumon tu parang ni yung opulo na formato. Tong madibulasan busnero hamuna, kasi duduan ang mahamura banyak kanina din na tubular tu keluarga muna. Doon wak na nahumanyak ka pa. Masa ni Ruto kung tapasipat mo. Yung umarisok kami na parmusik namin, hula-hula na marang-maranggi. Bandang maturi kami do, kundang mula-mulay, rumah, tukod at sumsumlan. Jadi mau lihat emang dia mau musiknya dari Hamudo panggilan kami. Tunggu maniro kami tu Hamuna pas musik asa sama lemang orangnya itu asa dan berjalan mau jadi kami kodang mengikuti kerja pengajar itu perorangan di orang yang sudah berdam atau tambah itu. Langsung ini. Di hamon ko na niya sinuto. Isang berhubungan tangan namin dekat kamu nak. Sorry nang jaban tu. Dili kamu tu hamin hula-hula muna. Hama-hama. Asin maruhan tuwa ta tukat ngaro dia muna. Di ba sipa sama bentanga do pikiran muna tukat ngaro. Song do pama dakkan si matulong patakitan pitola. Sudi na pinasa munay tuhamin lagi di pagbaylan muna jatuhat sama pagbaylan muna. Ya mo parang musik namin, baik kamu di hamin. Gua nak kesehatan di rumah, tunggu kan. Cicio. Betul. Tuhan tapaniga bahasa ini udaon na sa Rumadua. Kung kasi pa yung doon sa Luzon, di ko pa muna buwan niya suton, nga risok kami, Sudena, Radavius, do, o Parbalo. Mula naman, tarap tutuhan tayo, di ko pa muna, di parsor matuaon ni natutong, mabiner tutu, songon, mahasa, dot sa persiapan padurut tu situan matorok bahwa nang tidir maranak tidir margoro satu marko anak satu marko puliboro mula te matok tarok tuhan tak pernah bahasai ala bila kamu bahasa-bahasa di persor madoni
natutuon. Dohonong na sa una ilag natutua. May sabatua rin na parlinggo ganda siguro. Amat tariwataro sila tua, menang dia may paparan na sa Tuhan tama na maroro. Natutu. Balgat yang irunga, balgat yang isopo. Nunga gabi natutua unok sarmatuon. Sa yung gabi ma, hamu paparan na para poso. Natutu. Bari tambah gabi tulog dalo si taruan. Aray muro gabi na marhamarang ay takas to bumalik kami hamu marsi koluluan. Natutu. Di suwak sa manima, di hamu para kotse nami, asa menortor kami, Raja Bius, syajur mula-mula, syajur mula topa, badang na kodang mula-mula, padong matu sopa-sopa. Mulai ada mamang, yolo holo panggilan nami, padang ma gotak sapro maramene, sapro maroro, dohot akan dilingdi, los pedumulang ma tugotang mga diadini. Asal lihat pangkalian, lihat perhorasan, lumuri di bona ni kasuto. Di hamu na ni Sultan di naruha mo magulo-gulo bihani Raja Bius laos di pasatamu dabar nagorang tuhami murani lalok toktong donon nami tuamu na ni Sultan so meron na tutuan marohonon bakot na marhanto diagatan dito ka ni Rabian oras mahami na madalo tuganda na mahuli mga aliyah Natutu. di losok sa mga ma parang sunay niya sa putungihan ito torami alang parang nami tinawal tiyo binatapanguhatan padang mga kontak si tiyo parang matuhasata Biasa tikyon, so habis beli nasa pariban muna. Las rohan namin. Biasa seryo las rohan namin berdori doktor. Beri kami dosun amona. Naman hangi, naman dokot tubu, doon naman mo. Ay pariban mo sa luna las rohan namin. Sini saya lima. Biasa tikyon sa ay pariban mo sa luna. Asal rohan namin masok ko ni dito. Balikan na tanong, balikan na patang isopo. Mga gabi inoktong kolmodgo. Gabi ma kita sa luna kanang post. Tanong mo ka pariban na. Di ba? Sa saat parahat. Nung saat pasat kami at nauli biasa kol. Sa urang kanita paggawas hat para orasa. Musik kami asa na mo sa nanin ma noon inong nga mo ba kawa na partusi.
di Hamuna di Pertoni tahun Lasmara Hamuna. Jadi asal ujung nai ma sama terami pariban dengan nai ma sorong hati dua asal saat solumin asal penahatan rumah saat kododos na Ador ke kata-katamu. Ini aku kata itu cuma dokon dinawa tio lihat penahatan rumah saat kododos ada kami inong itu dalam baik kamu ma hasil tak dok itu tio. Perbalok tuh dengan nani perlupanan. Pasti kepita, udah sana rohanan dia dua Kadoan. Aji kamu juga di sisa deh Jo. Hello ya. Goni. Tuosi. Ayo nggak saya diberi kopi jujur. Hai. Pas makan lagi. Jadi mereka mati kamu berita apa tuh di Ferguson di pengambilan bola Sorma 2. Kamu udah kami kebiasaan dulu.
Melihat itu tentang dohon tatang maka debata pagingga basai para kaulong rohay. Takas do tarajumi tapos hatobot satu pertikienon di Pasir Tuhan tado, di udah Tuhan tado amang sulut yang tay. Di rencana muna nak taulahong mahampir dua bertumburan acara yang berjalan acara bersama domi nang tanah taholong yon. Bila debata do juriari ya hamunakin juga sadame tolong niro halo na sa Tuhani. Berjalan suri atur suri ka acara ini kebilas niro hamat tong bita tanungu binang dihamu salung na tuluran. Dihamuna amanami do tinanami nang suri ka bupar na tuton na holo bihami. Sotong-tong mahamiran ko patutudo muna. Iba siyang kumuhan arisan si wajuta. Boru bere ibe bere narong di 2 tahun. Amang son hata itu hata masih rubah mahamu. Mamorsan nedodoki. Ima de laguna mangaradoti batik di Kristusi. Bertolong-tolonganlah. Ilo neng haroro nami dapat nitang yang nami. Roro hami son babuak kamu. Untuk mengalir kahata nauli asalam bergugu hamu. Sadahamu song dayon mual dina mangulahon ulahon parsarma jual di dagdodo. Jadi mari waktu hamu di statuten nang tabay ini bolo jukpa adong na sarma dua sen anggota ni arisani sen anggota ni umani. Tas sepakati doang ba 2 kali oras ma sepasakon ni arisani tu asrudon namrodoni. Ibahala sok kamu sampai oras na dua pakai hamu itu kena rekodi. Lasma rohamu mencalo haror nami. Lasma rohani kuhata di rumah ni ulot teserion. Gabe puji-pujian asang abon di guarna. Parulu belum memotong di hitau na pelaluna. Talumo di hamu bukan hasilon nami. Asa donon nami ma. Asa mesti berdua ras ilo me pailohot. Debatado si lohot dua. Saluhut na mahamu. Sudah na marhamarangi. Talumo anak kemenudon. Horas di parorot. Rumah muna sarisan. Sa manoktor kami amanginang. Di hamuna pada nami, sejur mula topa, permula ni huda, perkumpulan ni zolma. Baik dalam di hami kodang mula, lalu muma tu kodang soba. Malatnya manong sailon, matakas nak ijal. Pari kodang lidang. Las panuma kodang mga liati. Ang liat pagkanda perhorasan di hami na sarisan talungubi ba di sini pembarang na ito dapat damang ma. Sarisan hut pada orang kebeng dari pasata mulu pertabaran wah so kami mai asa honoma sabangun nomor hanto udung dulu nomor rubian horas kami nama calo tapi di hamu nama ngalian amang pada nami neng buhan nami watotor nami tinahuma multio binat panguhatan baik damang mari hamu udah studio nas baru matu asahatan.
tujulan narot. Semacam mengumpul senang kompor. Jadi dong itu mau maksima. Nak kurang tanah mainan serong goma. Tupai nak beda udah. Tapi kita masih goma. Metode. Jadi nak berkon jangan mengumpul tujulan narot. Metode. Nanti mah saya berbisuk maka mengumpulkan alamat sekolah. Saya kasih pajamur pahamu tinggal serba dua ada ama dan kamu kerana. Jadi mana korup selamat tinggal majau. Edek tanah udah kesina budari nak korup mau parwasina budari akan pinang parmi. Ini permuduannya kena korup saya main. Jadi kamu amang permusik kami sampai kamu maju edek. Makalas sobi gabasa di Tuhanta, dohot di pagkrimun na mangulu, tujulanong, totong dan di Tuhanta paksaran nauli dari gadihida, dinaro kami nang isod jongjong, suliat ka na yung muna hamu berani sud, no inanami di son, iba pagjulo, siya tonga-tonga ni Huyay, na mangiumse, sulirok sa sina natuli, rabdo pemerintah, desa pemerintahan desa, pendidikan, kesehatan, lembaga pemberdayaan masyarakat, lembaga adat ngarong di desa Kuajulon. Otik nama naneng dohron nali amang atani Tuhan tamadok sa jumulu baru dihamu haraja di bata dohot hati koranna lunita bahron nama akaut deng Tuhamu. Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka sekalian akan ditambahkan kepadamu. Disima hamu mardalan. Songot padohan nabi na udari ma do na sugutan. Akka mutihan argai naung pinaduluhon ni nadudaktor di tunga-tunga muna, di tunga-tunga ni keluarga muna. Ikon bukun, jadi kon ikotomu, jadi kon kembak kuno muma julanon. Saya narikot, saya kami kuliah, saya perhalado dorong nabi ma. Molo subiru kita maka tidak kon ujung molu nedodon, ruas naburu julum minggu, ruas sepatangnya. Nang dabo di hamuna suria kaya nakonna pangalaho, mana pabayna soni. Di mana bangga? Do di mana nang. Oras mamu suri bebar nedodon. Asa bergambar yang di rumah, bergambar yang di sobo. Numagabe inat tanah sormaduon. Postoroha, mga saon asli orang tuata. Tugabi na hamu disudut akan oposo. Pemuna panggabian pahorasan. Godang store proper, laos baima godang mangaliati.
Tama di hamuna man lebih gada di sini na pinahan kami dan ulah muna asa-asa di sulu masa ma tuanhatan masa nuai membantu pahami acara nami di pertunjukan di pertikan tujuan sa mazalota panggabian suami mana parorasi amang pada nami asa buat nami ulung nanon pada bang marihami kodang studio los baru matu hasatani Hata papun nang be rok kuir kami na dari dua ini umuwi mo to kuson mahita mandok mauliate tua mantari bata pertinggan basai asi olong irohana do na mga leon haipason dihita sa luhud na lumowi ma ibobak na nina baru nami sa luhud na hamu nawara hawarangi boy tapatupa di batu pahamu ulaon parsaur mau duap ni naboru namion sian mulai nasogot pernakok di bataniari sahat tutikion tutu tahilala do pasu-pasu ni debata tiurdo ari alai marujuk matok rinai ulaotta adorang sosahat tu huria jala tarorota man mo setting na persatu kinani tuhamu saluhutna paparan na baru nami nunga bosur hami mangan indahan las sagat merlopan juhud sopu minum bual sitiutno na pinatu pamunay dohonon nami dohotong anggiat saut songon hata di situ aduai bakot na marhalto dengan madiagatan di dobian horas saluhutna hami saluhutna amat taraja inata soribaja na mangaton tutabana mahamul saluhutna suhud na mangalian balitang pagawe tumandako sitaduan arinu saluhut na gawe ay ningado hamu masih paululuan hata nauli hata naringgan siang saluhutna na makalong yamu raja ni dongan tubuh raja ni dongan sahuta raja ni hula-hula marar sure nama kaholong yamu nunga risbe songon nama dabur jojor songon nama nuani di hata nauli hata nadenggan hata pasu hata kami nafinasahan nyawa taraja tuhamu saluhutna di siala ulaut tasadarion asa tikomay ningiringgir buluk nai rata-rata hata nauli hata dengan hata paso na pinasahannya kau teraja pasautama amata dewata dihamu peparing na baru nami dohonon nami do anggiat tu akatiki nang rotong dibudian na baru namion yakka siulomu salutna namar ragami na dihuta mana na dibalian mana di dia pe mengalulu yang kasih percaya tadi asal lomak masih lucuang lomak sobinabuan di dia pe hamu saluda paparina borunai mengalulu siluduan di simantong madabot akka percaya ujungan naima hata nami asa harbangama dalatu huta balatuk dalatu jabu hatak pasu atau gabi na pinasahan nyawa taraja tuhamu saluna apo menetong hot martonga di jabu naok 10 pintu jubani 10 lalu sudah hata pasu gabi hata pasu na pinasahan na karaja apu mayatong dia puamu abing dia bingamu tuak
di Abaramo. Sudah hatan na pinasahnya mata raja abu mumay hotmar tunga di jalu. Lalu saat matu batian di tiga ras nunga sahat ulaut tasadarion nunga sahat ulaun persarubau tak nina boruon sahat mahita osalunat panggabian saur maknang tu parosahan lima monima tu hamu asultan di hula-hula nami na mga layak tiki pangapon tu kita sudah tu hula-hula ta langsung mauliate malapok kusunga doron nami dihamuna raja di tulang nami raja di hula-hula nami damang dainan dengan sauta boru bere dinamangalean gogo do pikramuna do waktu muna mangurupi hami mauliate ma di pasah rohanami setu hatta mambal palaston itu tuhamu sudena songonilo na tua-tua madon nami asa jumol sa kusada ma jumo di 12 hata nauli hata na denggang na pinasaat meneng apon nami mahot martongan ijabu naik partikan non hupasat matohamu hula-hula nami una teman kita seluruh ya mataraja atau seluruh badan semua hulu nami la semua hong dia kenal kalau dia nami mat gerong merong nami dia mu apa syarat dia di ruamu dia nami mau rehabi dengan rehabi dia mengerti pakai ni nami untuk menjadi gerong doa memang dia mu yes asa turtumen du dio men na lote hata pura hata gebena bisa nasa muna tu hari sebenang main mulu sebenang mau sih tujuh mana sepuluh hata pasu hata penggabian hata perhorasan dihamu selalu nak kena kolong hari hot Tuhan main hot maraton hari Em na tutu di las kisong na hita amang makehe si jagaron asa Oras mati ke saruna. Oras. jadi kita santai dulu.
dia hidup do palinang konon ni oprudul boru. Saya ia buardinata namo dingon marice boru berdiri oprudul boru. Tubuh tanggal 20 April 1945 marhasohotan tahun 1940 di bahasa-bahasa tuataro dua yang aku nasida sada bawa sada boru jalan rumah be sudi marhasohotan torok di bawah puna ono palak jadi bunga sudi poparan na 10 halak marungur mana tua-tua satu parmordingna Sabtu 14 Juni 2025 konok 20 tahun. Nomor 2 Gudang dosi motor ni akai nak kona siya dinata na modingon. Dak sudah hari saya diburai do akai nak kona asal cuma mula-ulaun dengan pasawaran do sudi dengan di Sigarabari. Na patuluhon. Saliling di Moluna macai na baru do inat tahun mangula-ulaun na tadi do di perbuai di permulon na bodo di tugu-tugu nak kona mangutong akaulaun do permulon di akai partikian sinuain. B. Pangulaun di tongga-tongga ni Hudia. Na berjuluk dung marhasohotan na tahun termasuk do tubungan ini hari Kamis 5 tahun 1977 satu tahun 2020 jadi lebih kurang mah 46 tahun lilingna gabi pengumuman parede di tongga-tongga ni Hudia. Na berduahon saliling gabi anggota hari Kamis aktif do nasida jala senrohana rumah dohoti pungani asa ala presutulna Hiano terpilih halak inaton gabi konduktor manang dirjenni para Kamis jala membuatkan pengumuman itu festival di Kesor Uhud mendapot juara. Na patuluhon opartusima idota hatan debatana tersurat di Pilipitulu ayat 20 ay di manolijang do satulun ta sianido ta paima si panguluhita Tuhan Yesus Kristus. Na papaton dihamuna yanak kun ni natuadong hatan Tuhan Yesus nama do ai tiluan do lehon tuhamu numa gudang tomon dibayan na toras muna tiluan dihamu pos roha dapot do diak ka paparanna sugut ruas na buju ruas manang jolma si pertanian ruas na marpasaran gen ruas manang yanakon na padut muda-mudaon na palimahon tuhamuna saruna paparan ni na tuaton ima suni yanakon ni oprudol bor bardiri ujah di mulu partodio di pasar hulia ma pangapulon lau papos rohamuna imahatan debatan tersurat di Sadepitus 35 ayat 1 pitu atong patutor hamu madirimuna tutor mitangan di debatana bubui asa dipatipo hamu didikinai tinggako kamu ma nasa nahinor sohon ni rohamuna tuibana ay disariho do hamu sohon lima sohon yang singkat riau hidup ni nata natuatuon oprudul boru dohot para Sembuh di nomor 525 ayat dohot goan nito di porbadia amin numatian di dia sormi joban wator di dia doham nanami alai dosa ido sorok ni hamatian di bahini mauliati malapata di bata nama ngaleon hamonangat tu kita malhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus amin martanya kita. Jadi Tuhan dewata namin na di banwa gijang naso magmula naso manujung doko ay nasolo sudah 2 kataon mo
Alalam moro jalalam sudah dubuhal nami di tanokon. Jala hatok duhami lau sal kusian hasianganon. Songoni nang dongan namion naun jinomi tuaro naro sora sudei. Nunga sal kusudi guluna di tanokon. Jala nunga ditinggal pun sadukut arta naolo buluki. Sai paimot mahani tarimot tua susudah ni kokal kami. Asa hobas kami lau masuk pinganan na pinaradi. Jala asa unang kasonggot kami bulu obat jo nami. Sai pahot mahaposyaw nami tuho. Asa maghiras ni roha kami maninggal pun inganan pagdadolanong. Aku ni aku di maruhan na marsak di som. Imang karungan ni na matio. Akatodong na, akali-alina, rodi sudiak ka na solkot tu ibadah. Asunang madili na si dalan si taon noon. Sa iday ti jalatu gumano ka ni kami waktu ko. Asa lamadungon ro ka namin ti inganan na sonang dilabdungo. Ala ni anak ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Mari diri kasi. Ujahan ginalau pabot haton inang ngataha holongyo tuinganan pasapot kinani imanantar surat disere Korintus 7:15 mamukasian ayat 54 di saat rodi ayat 15 sono didok disi nunga terbodut khamatian nunga suluk hamunangan Jo hamatian di dia hamunangan mi. Jo hamatian di dia sorok mi. Alai dosa do sorok ni hamatian. Jalapat kido gogo ni dosa. Alai maulian demati debata. Napa monak kita berhiti-hiti kata Yesus Kristus. Ope hamu akarungan nahina holongan. Marsihohot jala sumbau bamahamu jala lam sumur matotong di bagasan ulawan nito kani ay di boto hamu do dan magopo alujaw muna di bagasan to kani ulang konaya di mablali sa halinay ope hamu akarungan na hinahulungan marsihohot jala sumbau bamahamu jalalam sumur matotong di bagasan ulaw nito kami ay di boto kamu do dang magopo halo jauh muna di bagasan Tuhan kami nama bangsa di Banua Gijang udilala kami dua lentuan balga dua si dokot kolong ngeroam gajian hamatiani di baik kurui gabilas niro ngaso nang bikinan namyo alai di sonang niro ani inanamion makorkon lumun niro kapojok niro kali itu para keluarga anak secara khusus buru ni inanamion aladang bui bineside sokon na selilingon berinteraksi bui mangkalai padu bui nunga dibatasi hamatiani alai dipaposodo rohanani naum saat inanamion
tusurgo inganan hasonangani di paposolo kami asonang marsa jale tok kami marpakiri marhapur seyao tuh pasupasuma keluarga tinadikon ni inanamion di bagasan arsa do lumun ni rohana sidai urubi ianakon boru nasida lahu mengalugaun mulu nasida rumah tangga nasida saya pasada matoktok nasida memikiri ahananiko tudaun nasida asa tarida oparan ni namasibohot tutuhani do nasida mapanani mahuli Tuhan ditani yang ni inanamion tuak kaya nakona boruna pabopuna jalan baga-bagabi patulus may ala sahat do tu pinopar paupatong pinopar na palibahon pasu-pasu di honomo tuak ka na marpakirimon marpos ni rohani ko atau ngali Tuhan pasiko matanyang namion nausopaho kami ulang mangasahon anak kagulungan ni roham Tuhan Yesus Kristus si paduan jala si hoko pami amin. Saya diramoti Tuhan debata maho lau luar dohot lau bongot olat nyon rodi saliling ni lilingna amin. Ditutup mah lau semare kita. Putar. Awas. Ya. Apa yang Bu Ulas sih? Nah. Di mana sih? Awas, tadi. Ini joli ibak kamu. Kamu ibak kamu malah ini joli. Seru. Oke, ulur. Terus pasilin. Terus. Bapakku pede goto. Bapakku pede gimana sih, Bu? Iya. Pasang. Ya, rumah. Betul belum. Marice boru pardede siatano do parmulani dagingmu mulak mai gabetano
alai Tuhan debatana manopaho doho Tuhan Yesus Kristus na paluahon hosia dosa doho todi porbadia nama jauho Tuhan ngoluan na sora suda ima mangaramoti orbuk ni bakem paimaro ari parpudi amin mertua dua kana mati marhiti-hiti Tuhani olat nion olo ni nator di asa maradian nasida si anak ka ulaon na ay na mangihutu nasida dua kana ni ula nasida amin martangnya kita ale Tuhan debatama namin na di banua gijang kodo debatana punah hami rodi sude ngulu nami say leho mahiras ni roha di hami asa marlas ni roha mi paimaho Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sahat tutangamu mator di nami doho daging nami asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami say leo tor di mi manugu-nugu hami asa diramoti hami molo hubolu sami rura ni linggoman ni hamatiani asi maroham say pamasok mahami sogo tuha sonangan na sundeng gani amin rak madok mahita ditang yang adiaman nami adiaman nami na di benjang say di berbadia maruam sero maharajon sesau maruam di benjang soman di benjang dewan tuan sedari unangan tuan siapa sisa marisanang soman di dosa siapa nama dosa Tuhan bukan karena di bangunan pemahamian pangako ayo dia sangapun saliling dililing didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani de batamata dohot parsauran itu diperbadiai mahamu saluhutna amin meladong neng madagutano bila mati kita Maredeta. Edomu semangatapon siantano manon suang mangolu bahenoni tu aku Así